Y ffermwyr ifanc yn bod yn brysur trwy gydol y wythnos, y rygbi a bob math o gystadlaethau creu. A maen nhw yn greadigol iawn. A mae yna gampwythau wedi cael eu creu fan hyn mewn cystadleuaeth go arbennig. A mae yna siop yn fan hyn, siop Eryri. Dewch i ni weld os di ar agor. Os na rwy'n adre? Oes, mae siop yn gorad. Y siop ar agor? Siop yn gorad. A pwy sydd gennym ni yn y siop heddiw? Pwy wyt ti? Angharad dwi. Eluned dwi. A chi sydd wedi creu'r gampwaith yma? Mae Angharad wedi creu hi a dwi di sandio. Ti sydd wedi creu? Nes i lot o gwaith llifio, nath Eluned lot o gwaith mesur. So, gwaith tîm. Gwaith tîm, mae eisiau bod yn dîm. Sut ydych chi'n nabod o'ch gilydd te? Wel, da ni'n yr un clwb, ffyrmwyr ifanc. Pa glwb diwn nhw? Clwb Godre Reifl, Eryri. Reit. Ia, da ni'n byw tu ar un ardal. Mae di diodda fi ys byw 2 mlynedd o'n. Diodda, ie. Dych chi'n gallu cydweithio yn o lew? Dwi'n meddwl, nath ni'n ffrio heddiw. Na. Ia, oedd hi'n reit dda yn y rali, wedyn dwi'n meddwl bod ni wedi gwella hyd yn o'i fwy heddiw. A be oedd y gystadleuaeth te? Be oedd y brief i chi? Felly, dwi'n ni'n gofyn i greu unrhyw eitem i blant chwarae tu allan. Reit. Felly, ia. Ond ei synwyr rwan, dweud wir, nid o? O, ia, yndi. Na, diolch cweit sy'n maint i ni, ond... Dwi'n meddwl bod ni bach yn fawr yno. Dwi ddigon plentynaidd iddo fo, dwi'n mynd dweud. Dych chi fel pictiwr mewn ffram, beth nag os ddim byd arall? O, na ni, ta. Esfain, dych chi wedi bod yn gwneud gwaith coed? O, dwi bod wrthi ys blynyddoedd. Dwi bod yn helpu dade efo lot o waith ffensio. Mae o'n neud lot o waith ffensio. A dod i byrdd a picnic, llwyth o bethau. Mae'r rhan fwyaf o tu ni, da ni wedi gwneud o'n hynna'n efo coed. Do wir? Do. Mae'r ffermwyr ifanc yma, dych chi'n greadigol iawn, ydych chi? Mae yna sawl un ohona ni yn, swn i'n dweud. Mae gwaith coed i fi, mae'n un o'r pethau yna'n rali lle does a ddim llawer o fodlon i wneud o. A wedyn, dwi'n gwybod pa ffordd fyny mae drill yn mynd, felly nes i ddweud swn i'n wneud o efo Angharad leni. Pa ffordd fyny mae drill yn mynd? Lawr mae drill efo, di fynd? Wel, ia, ti'n bo. Dwi'n mynd afel yn efo, wel, allai am dweud llawer, actually. Dych chi wedi gorffen gystadlu am wythnos yma? Do, mae'r wrthos yma. Ymlacio fo rwan, adre ymlacio, ie. Gyda gobaith, ia. Gyda gobaith. Wel, rhag ond bych eisiau cael siop, dwi'n meddwl bod yn rhaid i wedi cyrraedd, felly os ywch chi'n sgysodi fi, gwch chi gair drysau. Diolch am y sgwrs, a wela chi eto. Iawn te. A fi beidio bod yn hir, achos mae gennau lefydd i fynd a bobl i weld. I ha bawb. Ti'n rwy'n bwysio fi, please? Haws cerdded, dwi'n meddwl.